Apakah Anda sering mendengar dengkuran seperti ini? Ketika kamu sedang mengusap atau menggendong kucing kesayanganmu, suara dengkuran seperti pasti sudah cukup akrab di telinga para pecinta kucing. Umumnya, kucing akan mengeluarkan suara seperti dengkuran saat sedang dibelai atau saat kamu menggendongnya. Kita tahu jika manusia mendengkur, hal ini disebabkan oleh terhalang atau menyempitnya saluran pernafasan, terutama saat tertidur. Namun, apakah penyebab mendengkur pada kucing sama seperti manusia? Kali ini, di sini akan membahas 3 hal penyebab kucing mendengkur. 1. Nyaman dan senang. Cobalah teman-teman usap-usap kucing peliharaanmu. Kemudian, perhatikan dengan seksama. Kalau kucingmu menutup matanya perlahan-lahan, lalu mendengkur ketika diusap, tandanya mereka senang dan nyaman dengan perlakuan tersebut. Sehingga dengkuran kucing seperti ini disebabkan oleh usaha kucing untuk memberikan tanda kepada kita bahwa mereka suka ketika diusap-usap. 2. Menenangkan diri ketika gugup dan ketakutan. Dengkuran kucing selain menandakan rasa nyaman dan senang, dengkuran ini juga bisa menandakan gugup atau ketakutan. Lalu bagaimana kita dapat membedakannya? Caranya adalah kamu perhatikan gerak tubuhnya. Jika kucing mendengkur setelah bulu mereka berdiri, kemungkinan besar ia sebelumnya melihat atau mengalami sesuatu yang membuat mereka ketakutan. Dengkuran ini mereka keluarkan untuk menenangkan diri setelah ketakutan. 3. Sedang merasa sakit. Kucing yang mendengkur saat kita usap-usap bisa menandakan kenyamanan dan rasa senang. Namun, jika kucing mendengkur dengan sendirinya dalam waktu yang lama, bisa jadi ia sedang merasakan sakit. Dengkuran yang mereka keluarkan bisa membuat lukanya cepat sembuh dan menenangkan mereka. Saat mendengkur, tubuh mereka pun bergetar. Getaran ini dapat memudahkan mereka untuk menyembuhkan luka dan mengurangi rasa sakit. Nah, itulah 3 alasan kenapa kucing mendengkur. Tapi tunggu dulu, tahukah kamu kalau dengkuran kucing dapat bermanfaat bagi manusia? Bisa meredakan stres pada manusia. Berdasarkan penelitian kucing, biasanya mendengkur pada frekuensi 26 Hz. Frekuensi ini bisa memberikan terapi pada manusia. Mendengarkan dengkuran kucing bisa membuat kita lebih tenang. Bahkan, menurut beberapa penelitian, dengkuran kucing dapat menurunkan tekanan darah serta membantu menyembuhkan tulang dan otot pada manusia.